Ladies and gentlemen, I just saw my friend in the building, Seun of Channels TV. Make some, Seun, make some noise for Seun, make some noise. Seun, you dey try o. Seun go just sit down. So, His Excellency, so you're trying to tell us that the money in Aso Rock Seun, make dem no beat you. I just dey one day. Seun just dey interview, watch politician dey interview. I say, hey, God o. I dey fear for Seun. Seun get mind o. Ah! Seun, please, I like this guy. Please run for. You know what? Seun told me. Seun na him be the guy. See, eh? Seun, you know say some people dey feel say some presenter broke. Seun, you. As I see your alert, I shock. I say, is this the same Seun I know in Lagos? Seun, thank you so much. Thank you so much. I appreciate, I appreciate, I appreciate. We need to, they are the people that are encouraging us. But one guy for there, for that back, he called me. He said, I'm going to support you. I said, no problem. He said, send me your account. I was happy. He sent me 5K. I said, why? He said, for the early bird. Ah, come back. One man dey back there. The man buy table 2019 for here. But e don broke now. E dey back. E dey there. Oga, no worry, dry bone shall rise again. Young man, he bought table last year, 2019, front row. But this year, he bought regular. I said, sir, why are you buying regular? He said, I'm hiding from EFCC. I said, sir, are they looking for you? He said, no, but I'm just hiding in advance. He don broke. For account. For account. Thank you guys for coming. I really appreciate you guys. This Abuja. Una show me pepper. To do this show. Abuja can promise from this show. I no wan stay Abuja again. I dey go house. I don pack my bag, pack my things for hotel. See them. Abuja, una dey try o. How una take dey cope with promise? Abuja give me hope, give me hope. So I see one girl wey dem dey call up. She say, my name is Soba. I say, abeg, I no wan meet you. Last week for Hustle and Bustle, one guy just come out. He see me. Now he look me. He say, Pencil, keep four tables for me. For me and my guys. Because he dey with babes and guys. Four tables. We will support you. Four tables. Now I say, thank you, sir. He say, don't mention. Just keep four for us. We will support you. Na so he dey talk o. Na him my manager call me the next morning. Pencil, those people wey bin wan pay for three tables, dem wan pay now with discount. I say, no, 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 Amadi, no try am o. Ah, I just meet one big boy for club. He say na four tables he wan buy without discount. Abeg, no try am. He say, eh. So ma tell dem say table don sold out. I say yes. That same morning, na I call that guy. The guy cut the call. I call am again. He cut the call. And he give me card for club. Na I enter him office. As I enter him office, na he look me. I look am. He say, who are you? I say, sir, I'm here to give you my table. He say, table? Are you a carpenter? I say, no, I'm the comedian you met at the club yesterday. You say I should bring table. He say, eh, what does comedian has to do with table? I say, sir, I'm selling them. You know, you said you wanted four tables, and I brought the four. It's 8 million. When the man hear 8 million, he say, me, I promise you to buy four table, 8 million. Can you hear yourself? Can you hear yourself? I say, sir. Na the man look me. I look am. I say, sir, but you said I should come. He say, yesterday at the club, when I promised you, what was I holding? I say, sir, Hennessy. Na the man laugh. It wasn't me that promised you. It was the NSC. This Abuja, una dey try o. This Transcorp, Transcorp cost o. Hey! Where the Transcorp table? I pay 150 for a night. Me, I no fit pay 150 just to sleep. Me, if dem know now, as I pay money for Transcorp, 150 for a night, I dey on the shower. I dey on everything, sleep. You know say 2 weeks ago, water no dey Transcorp. Na me now, water don finish. See where politicians dey carry bucket. Sule, ah, wetin happen now? Pay 150. I carry una towel for my bag o. Na una towel be this. Bro, nobody wey no dey thief towel for clothes. Swear say una never thief towel before for hotel. Na only una no dey write name. I wan fit thief this one. But Abuja is lovely. Una dey try. I like una girls. Abuja girls. I dey hustle and bustle. You know say, who you, una dey try o. You know say una no dey like ugly girls for una club. Hustle and bustle, see where fine girls dey enter, ugly ones dey gossip. The ugly ones come dey tell the other ones say, "Ah, why all these people, dem no dey carry us?" The ugly one come dey tell am say, "No worry o. All those fine girls na just to drink with the guys dem. After the club, na we dem go carry." Na him answer, "How?" You no know say if all those men don drink, we go fine for their eye. I like woman, I dey straightforward. Oh boy. And I like this Abuja. I like am. You know, I tell people something. You know, the show is rated 18. So if you be small pikin here by this time, let me say you be adult. Yeah. I don't know why guys, once you carry babe enter hotel room, una come dey do. As una dey do, the guy come see himself for mirror. The guy go come dey hail himself. Oh, my guys, I be idiots. And you know, I dey tell people something, eh? It's crazy because most of our girls now na vibrator dem dey use. Yeah, most of them, some get the different type vibrator. If you dey use am, I no get problem with, but dey use am with brain. No be every time vibrator, vibrator. Shebi one girl, when she dey single, she bin dey use vibrator. Now she don born, marry, all her children dey stammer. Hey, full volume, full volume, full volume for this thing. My dear, if you are here and your dream is to become comedian, I want you to renounce Jesus before you become comedian. You must renounce Jesus and reject him. To become a comedian means you are destined for hell. And if any pastor tell you you are destined to be a comedian, that means you belong to hell. My dear, if you are here, As I dey like this, I no be comedian. I be comedian. That Mommy G.O, they need to arrest that woman, I swear. Which people dey go at church? They, no, no, I dey think am. Mommy G.O, they need to just arrest that girl. That lady. Talking anyhow. Una dey try o. Na Star dey sponsor this show. I thought I told you I'm a star. I dey drink am with Star. Una don see am, abi? The kind money wey Star give me, even my account officer think say I don do ritual. Star, please, round of applause for Nigerian Brewery Star. Money wey we get, yo, e no go finish, yo. Which brand be this? Star, I don dey drink am o. You know why I dey show now? Una still owe my balance. Abeg, una help me dey share the video, dey comment, dey like. Thank you. Pencil, comedian, say so.